Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Amarska Laptop Channel. Kali ini ada servisan laptop ya, Asus, untuk ganti atau upgrade RAM ya. Kita bongkar dulu ya. Ternyata tidak ada bautnya ya ini ya. Tidak ada bautnya kanan kiri. Nah, kita buka baterainya ya, kita ambil seperti ini ya, kita ambil ini, nggak bisa nyongkelnya, terus pakai ini ya, pakai apa, pembersih telinga ini ya, kita congkel dari sini teman-teman. Nah, dari sini kita congkel ya. Ya teman-teman ya, tadi lem ya ini ya, dilem ini ya, RAM-nya teman-teman, kita buka ya. Nah, ini RAM-nya 4 GB ya, kita ganti dengan 8 GB 8 GB teman-teman. Ganti dengan 8 GB ini teman-teman ya. RAM-nya ini adalah 8 GB teman-teman. Kita pasang lagi teman-teman. Masanya gini ya teman-teman ya. Nah, yang tidak ada mereknya ini, nah, yang pendek dengan pendek, panjang dengan panjang, kita pasang gini, lalu kita tancapkan teman-teman. Setelah itu kita pasang lagi ya teman-teman. Ini kita pasang baterainya. Kita coba nyalakan. RAM-nya jadi 8 GB ya.